udumo lonke senguNkulunkulu yena akashintshi kuyizolo kuye namuhla kuye nakusasa musa wakhe umi ingunaphakade ubekhona ekuqaleni usekhona namhlanje umdali wezulu nomhlaba uThixo wakhokho bethu uThixo wesizukulwane sanamhlanje he reigns hallelujah he is Lord hallelujah he is holy siyamdumisa asimdumisi ngoba sizwela manje noma ngabe siyazwela noma ngabe sizweli akumshintshi ebuNkulunkulwini bakhe noma ngabe sidlula ebuhlungwini obungakanani he still seated on the throne akasusa